Nyob zoo rau peb cov me nyuam laj zoo na yom. No yuav los review cov niag phom tsua. Phom tsua yog khoom Viaj, yog khoom Sài Gòn, cov no cov zoo. Cov no yog MC, koob yog Discovery, yog kha naj yog 3 lốp, 16 คูณ 32. No nws muaj me xeem nyob hauv no, yus pab no ces nws muaj ob xim, muaj xim liab thiab xim ntsuab. Xub yeej yog khoom MC na. Lub vaj yog ob pab noj na, vaj pab noj yus pab lub no ces nws yog qhov noj cua loj thiab qhov noj cua me, pab no yus noj cua me, yus ntswj pais nws noj cua loj. Lub thaam yog thaam a lub yom, kha naj yog 0.32 yom. Tsis muaj cov 0.5 yom. Tus kav no yog kav hlau, ntev yog 50 xees tis, 50 xees no. Kav ob kiav. Cov no phab, yus muab los duav los tau na cov no. Cov no yog K2, K2. Koob kuj ib hom yom, tab sis nws txav xub yeej no yom. Cov no yog muaj pum lob kais xim liab, cov no yog muaj pum lob kais xim. Cov no cov lub zoo zog. Cov no ces tua npua thiab kav thiab thaam thiab koob no ib yam, twb taag xub yeej. Cov no mas yog thoob E. Yog thoob E ces nws muaj tus no yom, nws yuav muaj kom ntev luv tsis tau yom, cov no muaj ntev luv tau, thiab nws phab phaij tau, cov no kuj phab phaij tau yom thiab. Tab sis nws muaj ua ntev luv tsis tau yom, ua taam xub pwg no. Qhov no yog pab cua yom, koj muab ntswj pais hauv no ces yog nws noj cua me, ho yog koj muab thim los saum no ces nws noj cua loj yom. Thaam kuj ib yam, kav kuj ib yam, keb xiam kuj yog khoom FX ib yam. Taag xub yeej, cov no yog 2015 yom, tawm tshiab no. Ho yog tej xav tau cov niag tsis tau dhau no kuj muaj thiab yom. Cov MC tsis tau dhau, cov K2 tsis tau dhau. Kav yog cov no na, kav yog cov tau kav no saib, kav yog no, kav yog hauv no, kav TK, kav TK. TK, rov qab yus muaj ob lub qhov na, kiav zoo zoo no na. Kav no kav tshiab kiag tsis tau dhau dua. Ho leej twg xav tau hom twg los ho xab hais kuv tau yom. Muaj ntau hom na, phom cua na.